nos a duna basta splikashon basta riba e preguntanan ku ta wòrdu hasi. Lamentablemente bo ta mira ku tin poko hende no ta skucha ora nan ta den parlamento, ta keda ripití mesun kos, tin hende ta bin basi polítika. Nos a bai pa papia en bèrdat riba e futuro di refineria, nos a papia vários bia riba dje, e manera ku ta konosí. Tin algun punto di salida den e programa di gobernashon, tin un moshon di partidonan tur den parlamento ku a determiná ku lo mester yega na e desmantelashon di e refineria i tambe awor aki bo tin un desaroyo nobo den e region kaminda ku ta bisa ku por tin posibilidat pa e tipo di di desaroyo aki den pa futuro. Loke nos a bisa ta ku nos ta sigui e puntonan ku ya stipulá, e ekspertonan tur ta bisa esei, ku bo a laga un refineria ku tin mas ku shen aña bieu pará einan pa hopi aña sin hasi nada kuné, ke men e kalidat di refineria ei a bai atras kompletamente, hopi kos ta bes ta kai den otro, anto e ta un peliger. Pa hende i despues e ora bai over na e desmantelashon. Ta tin pregunta, por ehèmpel, ki dia e desmantelashon a ta bai kuminsá? E desmantelashon a kuminsá for di momento ku mep a tum'é over, na binti binti diesdos, nan a kuminsá desmantelá, ta saka hero djidenan. Nan no hasi nada na mantenshon. Mi ta tende un hende di e gobièrnu anterior ta bisa ku sí, ta lamentá ku awor aki nan ku Kòrsou ta haña krudo i nos no ta haña nada. Pero si bo no mantené bo fasilidatnan, bo laga un lugá na wèrki, Enan anto interes di e kompanianan di utilidat di pais Aruba tur a wòrdu usá pa sasia e nesesidatnan di hendenan rònt di gobièrnu e tempu ei, no pa traha riba e bienestar di e pueblo, no a traha riba un plan energétiko ku lo mester bai krea e balansa ku nos tur ke den loke ta energia alternativa i energia tradishonal, no a traha un maneho kaminda ku bo lo a prepará sea bo. Fasilidatnan ku bo tin di refineria òf di ku bo por bunker krudo tampoko a wòrdu prepará. Tur kos ta den dekadensia. Despues e konteste nan por a kontest'é ku simplemente no por hasi nada pasobra no hasi nada. I awor aki nan si ke bin para bisa usa e fasilidatnan pa bunker. Bunker e modo bo mester bisa okey e ora ei nos mester di un diesocho miyon pa bo por a kuminsá rehabilitá e promé tankinan. E lo dura mas o ménos un aña, un poko mas ke esei. Ku bo por bisa, ok, bo sa e proseso a terminá. Lógikamente, si bo kuminsá ku e promé, ta keda kla mas tempran. Tambe ta tin un terasment di polítika over di RDA, kaminda ku nan ta bisa ku si ta tin un beden ku a bai robes eiden i ku ta tin metementu polítiko i ku ta tin favoresementu di hende. Apsolutamente no ta bèrdat. Nos a mustra tambe ku dokumento ku no tabata tin ningun favoresementu di ningun hende den e proseso ku nan ta papia di dje. Sí, na binti binti kuater tin un proseso kaminda a faboresé un grupo, pero esei awor si bou di responsabilidat di partido mep i nan representantenan ei den no bou di mi responsabilidat. Awor aki ta asina ei ku nos a haña diferente informashon den parlamento awe meinta ku ta mustra hopi kla ku tin hendenan den RDA ta saka informashon. Mi ta suponé ta hendenan ku mep a nomber ei den ku ta sakando informashon, me aktuando kontra di regla di integridat, pasobra si ta asina ei ku bo tin un situashon ku bo ta bisa ta koruptivo i bo ke Un whistleblower, bo por mand'é koe dus pa un departamento di bia di gobierno, bo por mand'é pa Ministerio Publico, bo por mand'é pa polis, pero mand'é pa enan di mep no ta kine e solucion pa bo cos. Bo tin ka bo mes den problema. Yen di mep nan ta lek yen di cos den parlamento pa confirma cu tin hende den cu tabata duna informacion. Y loke e investigacionnan preliminario ta mustra cu ta tin hende den cu tabata duna informacion na un compania specifico pa e compania lo por a gana un bid. Anto tur e bid den proces cu a tuma lugar cu nan ta referi na dje a wordo para. Pasobra ku e no a nan no a kumpli ku tur e rekisitonan stipulá den e e dokumentashon pa un bidding na na RDA i ningun kompania a risibí, ke men tampoko ta bèrdat ku a favoresé ningun kompania. Sí, sí, ta ki un sòpi di palabra bo bisa, men ta bisa den un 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 tutu, pasobra ku nan ta pa broya un kos dor di otro pa krea un sfera polítiko ménos positivo. Loke ku bo ta hasi na momento ku bo puntra mi mi opinion riba un situashon manera ku awor a presentá, mi a bisa bo esnan heel duidelijk, Mi ta presentá bo e perspektivanan basá riba programa, basá riba moshon di Staten ku ta bisa mester desmantelá i basá riba e outlooknan pa futuro. Loke mi a bisa heel duidelijk ta pa loke ta futuro di e tereno di e refineria mester hasi análisisnan mas profundo pasobra ku tin un plan awor ki ta bisa ta bai desmantelá pasobra ta kai den otro. Mester desmantelá, mester sania, pero e ta un tereno ku a wòrdu usá pa mas ku shen aña pa un petrochemische industrie. Ke men e tipo di di saniashon ku mester tuma lugar einan ta des profundo ku e ta kosta hopi miyon. I ku nos no tin e miyonan ei disponibel. I por ta bo tin garantia tampoko ku bo saka tur veneno afó. Eksaktamente, i ta bis'é bo tin bai mira ki tipo di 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 industria lo bo por bou di e kondishonnan ei establesé den. Pasobra bo bisa mi ta pone kas di hende den ku kondominio ku hende ta den swimming pool den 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 chemische afval. Ke men esei ta bai tras na ei, sa nos a bisa ta análisis na profundo ku a hasi dor di ekspertonan, no di fly by nights nan ku ta pretendé ku nan sa loke nan ta papia, pasobra ku ami nunka ta pretendé ku mi ta un ingeniero, un ingeniero kímiko ni niun sort di ingeniero, pasobra mi no ta, mi ta in Nederland geweest si, ma mi doctoraal maya den gezondheidswetenschap i diferente otro tereno, sociale wetenschappen, pero no riba e tereno aki. Sinembargo, pa loke ta trata e e tema di besturen, klaro ku esei den bo preparashonnan ku bo ta haña den otro ramonan bo ta den posishon ku bo por duna guia na un organisashon asina. Esei no ke men ku bo tin tur e konosementu tékniko di e kos ei, ta p'esei bo tin diferente eksperto. Mi por komprendé si loke un eksperto ta buta riba papel i mi por hasi mi análisis i mi saka mi konklushonnan basá riba loke nan ta buta. Ke men mi no ta un hende tampoko ku ta manera e minister ku nan ta tin anterior ku ta kana hasi show tur kaminda, ta kana buska zogenaamd te meta, kana kumpra petroleo. Esei no ta trabou di minister. I a bai ma mira tin konkelment di kos, tin investigashon ku lo mester sali tambe. Konkel kos, gaña kumpra fuel mas barata, despues sinka pais e pais den problema. Na final di dia stra bele komo ta bisa e bele ledenan ku a ser falso, anto lever krudo ku of fuelnan ku no ta klòp ku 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 lo e spesifikashonnan ku mester wòrdu usá den e kompanianan aki hasi kousa daño na e kompanianan, claimsnan den direkshon di kompania. E men ròtsooi kompleto ta tin. Anto mi ta kere ku e ròtsooi ei si awo ta a para pasobra nos niun no ta bai permití pa hende bai mete ku no tin konosementu di e kosnan aki.